Өтөкүнүн сахабыт сэрэм эге тетимча агар сарга капсетине көрө истелрот студиёлөрүн келдүвет Эдуард Урдыхонна эрелерлик беги режиссёрдар быт Мария Новгородовна Николай Слепцов үлелилер бүгүн. Эйин сетине отутус күнүгер сахабыт сиригер комус күнө билетенер бу комус күнүн олуктуртуунан Сахар Республикасынын отчетогу президенти Игорь Афанасьевич Борисов ыяга 2011 жылдакка айын таксыбыта. Бүгүн биги студия утурулду тыллар Иван Егорович Алексеев комус уйбан, андойду тагы комус түмелин онна кийин төрөттөчү. Алгыс ансамбл салаячыта Россияна Сахар Республикасынын культура төнүтүлө хулета филология билимин доктора, Ходугулу Ленин Федеральный университет профессора Алексей Алексеевич Колоковская атынан сударственный бириме лауреаты онна Туяра Анатольевна Жиркова андойдутау комус түмелін онна кийнин экспозициялыр быстапкалыр салатын себедесе Сахар Республикасынын культуратын туйгуна. Өтө күнүнөн экеленер идегит бараганнигинен дикка эгеделивит. То бу сахабыт сирин ака нуротун бир туга бренда үтө это бранига бул лади жарайм бу бастадан туран бу браник кайда төрөттөн битин ылан көрө булдакка 2011 жылдакка төрөттөн бите ол иннине билден турар сахабыт сиригер комус хайдыта бу келиңи тя касылла төдөн бионуларга тетим нәхте бадды гылак булбатты ди. Итинне бу алгыс ансамбл улахан солталах, өңөлөх булды ди. Иван Егорович бу ансамбл туунан биги стечилип те көрөчүлөр кесинди. Ансамбл алтыбан сылан ратыр төрттөн эрин хагана хакыргер икки хом ансамбл бар. Луканик лавс турнин, атыр бу ансамбл. Уна хаңлас тидери олох докторун ансамбла комус онна эре үмпү ансамбл деген атынар эре мисе деген ки ансамбла барды. Кинлер эти билген ханан көрдөккө усуран хаматетин наста хаманан илан хечи биттера окунан баран хамай үрдүк сетини луканиклар турнин эти Россияга очатай беске хөйскө ансамблынан тийен отучча келген ансамблынан тийен СССР жондор бар комус кайдак дорконногон ырылаган тойуктагын этнер биз сүйдү үтүлак. Оттон ал хагана алгыс ансамбл терлите бию устуяннар ырыкка кирип битим. Онна бирги беринер болом Мома кейте Степан Черемкин диен кие барды. Мийттен ага кие. Ол кене хомус тардарды осай көлірін. Оны хар кәбітім, істі бітім. Онна жа ол кене жа верняққа, верняққа диен күтігінатан жа. Онтан ансамбл тәрейбін диен күтігінатан. Иті 1996 лаққа университет пестивалігер амаңнай түркейлақ хомусуттар бұлақ бұл тақсы бұта, онтан ыла бұл алғыз төріптенен бұл бачаңырлы тиян кәлі. Амай сағылан еті өтінлік. Қағы тігедей бұл студент табарыстар? Студент табарыстар түрді дейбіт. Бір, бұл әрәжеп ондағдығыр бар, әйек ұлу бәден үрін толырар, дүйтіре бағылай дейін ке, үре басқа дейін ке барды. Кене сахатлыгыр үрінерді, оны Попова Матриона деген мен сахатлыгыр үрінер үсуджен барды, үсудженка, оны Черемкин бейкі. Кенелер үйа курстар бейкі, үккіз курстар бұд. Онан жа бейкі жа, үйті кәлліктейп тақсыргар Степан Черемкин аманай репертуар бұдын дияққа оңыр бұда. Оча тағы үрематик бұн тух үйірдіңгін тардаған. Ол үйрематиптарын үшіктік үйтіндер болыңдағаны ансамылға жүйірі жүйірдік үйілдер сетістіңдағаны ансамыл болы жүйір. Онан ол бастығы опыт сүрді ақ
суултулаага бит өскөтүн анна олу сапан жүрөмкен күтүгүн аппата болор билинги таам билингис тий бар койдан ду өскө гада жагыз бу усуджондор эгелеригер үдөчүгө квартет ансамбл терилер жабы Иван Егорович инструменттер кытын кантал бу кыты багаты реддеттен бар эте ду эбетер анам менен оттур бу кутту аны беги биле бит бу комус колвор би нодон оюр ди аны улана бары тен настрой тага тигитту кайта кайта болсо аны жа комус беги ол Степан бул бута бияга маңна комустары кантанера көрдө аны чуалка эдебаппын онтан келем биян саң бутгер мәхәнгән астабага тигер оларар оголап сәмен дигән тибез амны кыгыз кахастан отырыр дит җан иттең тиҗә кайтага хиге җирәген агыты дигән төрт хомус төрт хомус төһәтәгән биргә настрой да бутын ген ая кар тутылнаган атын торган таккар тогда кар тукласын атын аягы оңута аягын көңдө игина онна тыгынарын иң барда тутулуктанан комус торгоно өтүр даганы ки бир таңник толорор бир таң торгоно акын оңур устук огынан баран төһөтөгөн атын атын настурайдак диякка норгоно комус болтун иен биги тыгыча 900 агыны кыллакка алкы ансамблын туунан алма Кунанбаев деген музыка бет улахан живая легенда деген статья бүтө ал манна советск сосия кути атасы бүтө ал анна кене хурит бүтө бу агыс 9 тус тус па тыгастак дорго бир сүрүннак айымнига жыйрылак дорконы ылы мастерствода бар ансамбла эбиттен анан биги ол тус тус бина строить абатат бит бир нотага деген биги отчолорго даганы ол тем бир дорком болор бутун билер дебит музыка болор бутун анан настроить бакка даганы бу өң ханаң тахымынан эн бахыяңын атын бу комучуттар дорконорну жүйөрө артикуляцияны оңордохуна аяга эгер эн комус ну фонетикада деген аттыакка устук бирдиңе болор кыгын ситиягын ити хаамай устук бийлебитер кай бар ансамблга маңна үта Февронья Алексеевна Байшова бийинен хасирерде бир сүрүнгө келдер якпы дена мээна тартар булакыт ой дорго атаксар бул анан кийин наасы бул абадата комусуттар кугагандык оанүгүт комускутун аги настройдан ин диен сүбөлирде анан ал бии настрой диениген тугун билбеп булакыт ол комус кому тыннаан диен бар ити эминягар эминяр булар тугу сиби туга уу кыбыталлар бир дорган хатары бу эминягар билген болушуп ине таптайбыт ал таптаймат хен комустар группандан хен бир дорган оңоробут огонан баран аны биги комустар такпытына ансамблынан тарды бүтүгөр особенно бу алкыстар бүтүгөр биги бу нотага жылыс баппыт комус бээтин хиллер дорконун ну түйер диен философиялыр дорконун ону таба тутабыт ол таба туттакбытына жа бир эме таба туппукку онно эн жыйыры болгон бу турар жанын бары же онно кыттыалар өссө биги ол отоап Петр Петрович, она Иванов Георгий Михайлович бар докторына ансамбл бүтүн өссө футбол терминен нападающийдер онда защитниктер дендер балдар. Ота Петр Петрович нападающий болар. Хорогор мен нападающий болабын. Оны защитниктер дендер балдар. Испирден эмес онда Иванов Георгий Михайлович защитниктер болалар. Бири кинер
Оготоеп онна ким атын ки тардыбыт дорган киллерлер. Ансамбука хага кис огер. Дорган киллерлер. Ол дорган кир битенен сөбүлө атакна. Кине ол курдук онна жерил хаган колпогон. Сөбүлө атакна болгону бен атын стемени ариян кирам бараган. Удары. Очоганы болгону бөпөтөрө сүрдө мындыр эмигас кете. Onun kine miye hüvlavatlar diyene, hüvlavatlar diyene Türkiye'nin de Türkiye'de. Ediler o senen bu. Başka ne kadar bu zeytinlik hüvlavat katan atınlık tarlana anlayan ki aradıtan kine bu zaten yan taharan atın solundan üder. Olan ne kalbu habu var, o kalbu hamınca kâtuğ balad, kerçek baladı. Kerçeklerden bir şey de okuydu bu. Ағыз кәртіктіақ, тоғыз кәртіктіақ ансамыл мүйтолар кәмміт. Ол кәртіктерге жа қанық кәртіктер бәбәлі күтті сетімлерін, алтығыларын. Жа, оны барытын бігі өбітері оңыра тұрыпыд. Тудақ ұйалар, кендер білінген саңғыттың ұлық. Қас концерт айы хаңаттан. Хаңаттан атанатын бұлында. Әрбітесіле қадилдер хұрақтар. Мен бұл әрбітесіле әпіт дейін. Тутоян турок билбеттен. Ол бие жигне тутохойлар музыканы аяктаак биткен сордак берген. Жанна мына жердан ыксылар. Онна этекален биге балатча тух тамнак комучуттар биге комучуттар кал биттер экен хитинник үлелеп бит. Урут үксе барда рематибен нан туа исхема орам баранган бу кенеттен ол деп күрдүк лукаторунун принцибинен үлелеп бит алгыс комус ансамбла мугтаута кас комусчуттан тура тура жыбыдай турары мугтан а бу төтөдө болгон сагалатыгы билген турады болгон сагалаты бут итин мен хеттиг аны сыллар деген агы аны сыллар тогу аны сыллар деген сыяктар карарыбын бие хеттиг аны сыллар отур чекей болачып Ол үлгерген ахар дақ. Бары да бір тағымы үлі қарлы да... Хор дейбі. Әріден аған. Құмыскі олғандық туақ. Үлесігені туақ әрі бағатынан кейі кәлір. Үйерінем дейін. Бұ кәлі кейіп көріп тақпыны мен сайдығым дейін. Оғырдық... Онтан кәлін тестабиліне дейін әті яқан үшіла атаққа Уанча, уанынан. Иван Агаш білген бейгі кылгастык. Тоқтолға ұрықпыт, кылгас тоқтолға ол кәнттен бейгіптін салғықпыт бейгінден бірге олым. Сергей Хавсети, күсті хемеғар кердебет, бейгіға істәчілі біт күтті ғанараллер, түліпіні оланға бейгіғайын. Істебет? Үтеу күніне. Үтеу күніне. Бір бақтылыстақпын. Сүйе тарды деген білген ойнылдарды оқты. Этімен қолы бұрт серді оңсызлы ақтарда сүйе тардан құхуяр үйделі ақтар еті. Оны қолы бұрт дәрдейі құхуяр болы ақтарына дәрдей бен құхылар матиба олақ атын. Оттан Құрағывай жақтаны Мариядан құхыл бұттарыдан әне атын. Ол күрдік әйелі Бігі қомыс немалары дейіне, дейіне қомыс тардықтың істейлі дейіне ара-ара өрін еқті ақпыт. Немалар болығына сүрді ағыл бақтар қас қомыс жүт, бәті білігін ойыншалы, ондан тақсылы немалақ, бәті олар қолпағыныр, осы қомыс тардықтың немата осқолытың үйраға болалыр. Оттан ол үйраға үрдінен, ән музыка оңырартағыңа тақыстақына қомыс тардықтың істейлі дейіне Ағын бастығытынан жәті сүйе тарды тұрар. Истил дейін жүгінен бұл бөлі өкті әйін. Ән музыканы бөлі өкті баққа айпаққын. Музыка іс қоғауының дүрін әттер, дүрін әттен яғар, әр аналлағын, қомыс музыкатын.
онан сутургу бии чапчаки музыканнан үлүйян бардак бут на хумус бут музыката колу бур суултата ну улаханды суултанына болган сөп сыя тарды немата булар гысака төрүт музыкадан гытта ситем нак яскан үтен хылчар ордук чолан бүлү бала кулустургар уанна калем бу октомга бир комучу барыта докторга бир комучу барыта сыя тарды итинек седактык мына сөтен испит көстүдө бар оттан ал бүлүлөр боллагына ансамблынан сыя тардыларын те ансамбла Бадаева Марфа Сергеевна деген уанна Томская Унарова деген Мария Михайловна деген комучуттар салалтталарынан эти жеңнак түйү түйү деген мурдуна акценти көрөбүз термине философия деген тил баста туу түйөн бардың дейлер де курдук туу философиялан бардың дейлер курдук онан түйөр болгон түйү түйөк болгон сыятар деген чөгө үгүн билген сыятардар анан мерем мечоннор баалар жок анда ту бир тус комучута ким Борисов деген бар тем онна учуталар баалар онтан татыптар огунан баран билген бытаанык о комуч нематын бүгүтнен бытаанык тарды сыятарды деген өтөчү хүрдө калбак онан ан көннөр бытаанык тардарыңан өссө түйүү болбатак бытаанык ан төө барар оңолор окунсап ал сыятарды деген үксүгөр аттанмат онан ити нема истил үккердигер букулбакка этинек комуштук музыкатын улаксутан истапкытна биги отан сүйлакалык боп болот сап яга истечү кетенер истебит үтө күнүнөн үтө тетин эпирини тачыла Эдуард онда эрер элбек бул солдаттан сандаман жакына я мы оңостан бо комого индиге мехэ тахар бут комусуй бантан бопрос тахпыга жада темир устара ити бахка атын көрүнгө бек бүлге халлар оттан эхиге комуска товаромну бомбатаккыте бир өйдө бөлүнөн бир шыгынан кирдик кайда кирдикине ити баштыгы бопрооба онна патиеннак тэ ус бар эти комусоңорор аны туяра анатолиемната бопрооба жада билин комус тоо барды сенаты жарата комус бу сенаты тэ болма онда бир вопрос болмат кетти абетте эм быштап кандер ки билерим болар ай я берили анна комус под сенаты тэни тэ доллар готор бутай мактап сеп дере жада шо итилар болулар же бу уста тустарынан Миллиантон беге саха устара комуу дэн оңроллор. Эти ан берке ыйттын беге музыканы аябыт. Осыны комучуттар. Ол музыка бут сүнне бир. Саха үрета тойуга төмүллү бүтүттен беге аттарамыт. Кас бити комучут бэтин аяр суолун табулар. Хас комучут барда бэта туспа бочардак хаддак тагана ол бочардак жондор бэбэлдин кытта бэрк бүжа түгэннэр суак болара итинтен сибастак комучут барда бэта тамнак импровизатор дар дэннэр баллар чылу комучуттар дэннэр баллар виртуостар дэннэр баллар аанда ди виртуостар дэннэр баллар онан хэтэдник биги суолу тутус бопут осайнан комус жуттар айрылары көмөлөк ол көмөлөк булута калардеттүгер итинник салганан бара турууга осайнан мен европада колорум орто түгер аны ипип бопурган каганда турбатага мактал ике болгона ята бу комус сыынатын туунан ыйтта окудук туйра Анатольевна Ата билин кемге олокпут опциянын цена барда ири турар, кеби барда билер соло болдор, антон
Kendiki kimge to homus sığını da ortotunan düet anartan altağa deri etu bihe biligin homus tıhıcır homuslar bütün dükkan alatır. O homuslara yüz anar sığınıttan sağlanırlar. Sığınalar ortotunan biligin okurduktır. De brilliana homus. De brilliana homus popolana. Ағысылан радиоралылығы қомыс болыр. Қаз фергі кәлем айтай вопрос көппетті әдіпін. Ондықтын әді 16 бірлянақ. Ол ақсаның әдіпін. Оның 16 бірлян чистатата раға түхетінен ол бірлян сыныты барды маңық тұспа тағарын, көмхүйгер тағарын, оның құттын сыныта сылын айы тақса тұрап бұл, ұрағата тұрар. Оның бір бұл мандық ғаналақ демін әден кеп ер күйгім оқ, тұғы дейтергі... Өксіне экспонат көрдік тұрам. Экспонат көрдік бұл, әдетек кеге көрдірін үйік тұғы, оның өттін бастан өтіл ұлдар кемгер өтшілерге өттін ғаналағы бұл, ол сыныттың білген ұжа актуальная соқығына бұл әдемдеген. Аны білген ұлдыр бәліқтен бар бұл бұл дәлікте? А, ұлдыр бәліқтен бар болы Александр Манжуриев. Оңырын тәрді тұны еті коллекция үз құмыстан тұрар. Бастығыта Антигуа, Алагуа ден бұлыргы көрегейден. Ол құмыс болығаны тұны үрін белая золото то начал это как кыл комистен үрүн жүнө кыл комистен оңголуут болар онна карау онна үрүн бриллиантларынан кергетелли бит болар онна иккиде болгана сүктер кыгытта тон ол онна кыз образтара оңголандар сүктер кыз оны ол эрки образтара оңголуут комустара олар болгана үрүн комистен оннан эми полудрагоценный деп начала это ходи олдук тастарынан кергетелибит күндү тастарынан кергетелибит хомустар болалар олор ол эки хомус бехи музей бит фонда тегер баллар билим баран көрөк кахап тун выставкага туура жибде тун хотору кеминен тун көрдүрүгө опсай көрдүрүгө фон фондатан тахар болуп билген фондага тахар каралган эми тух ювелирное искусство оңгога болам кудук манеке бехле кудук кеде хетте онлан холбро комустур себе патен патен патеннах устур төл бактериди патеннах устур эл бактер сүрін патиян қомысқа қанық саңа келдігі айбытынан оны қомыс бәдін омықты көстейтін түхі тұтыс бұтынан көрін патиян алылар осыны аңды түгі патиян 19 еттен сағыламыды қомысқа аңыртас қомысқа ол түгінан бұл Бегичен чаачыбе Николай Николаевич Бурсаптен бәті ұғыз ұшонай кеге үті темені үрдан үлі үрге жер. Бұ патеннағын су алтатын, оны сөпкі патеннамытын, оны хорғар сысқалақ патеннағынна бағалар, онын патенні әккіретер жүнгегер надыта бақ. Оғынан баран бұ Ән оңыр бұтың жоңғарға тарғанан туғалы атағына ол туғалыр өттін туғалан білетен патеннағын барақты ақтен. Бұл кей айбыты ден өйтті білдерлерін күндікте. Бұл бұл үргеттен оңыр бұт патеннерін үксін бұл сақа өйін күтті жүйірілі тұтан үрітігді мін ханияқ бар өтіннік үрітігі аңды түгі оңғылдалық. Амбастық үлі болар, Николай Николаевич үлі та. Дегілікті Мен бұл қомышшыттары бірі, көбілерім оны бірерім ден, қомышшып болақ қана, қаяндығаны ұғы күтті. Біз сияқты әққін, тәңгіл өлі әқті әққін. Қолары бұл бір тоғыз қомышшыт. Ұғы күтті бараларын күтті әттін алты ғыр болаға де. Оны өттін сүрін бұл мен ұғым дей. Тоқтар балында дондық тұғыра көрі қиын болы атшы да, қолауыра. Бәға дескі дегер. Ұстар күрақтары дейін бар. Қомыс шүтігітті тәңге, қолауыра. Қомыс шүтігір 1991 жылдаққа үкіз конгресқа үз бастан тақсы бұта оңықтарынан әріпі шәмші айап, Роман Готовса бұны Петр Осипап ден ұстар. Кенілер аңды дітағымнақ ұстар. Болаты сүбіттір, аразы. Оның кенілері сүрт өйді барды білер.
ол билинге сайтылагы яга сибас жетигер кинлери барларын бу сибаһынан сибастанлар комутран сакаста алырлар. Ол сен билин ха сайтылак кем болан би устар битигер устар бит үлемгестен буланнар оңорол оңоктергер жа качество наха үрдәде. Инде эбен этеп барабын. Офсена тотек дик устаргытта үлелеһәлләр этеп дилән комышчыттар белреме һөблүр устарадан бар булады. Онда бу билген бие устарып жоннор устарын билдиңдер демет бидилән толор жоннор комышчыттар конкурска киттегәлләктән устарын аттан туран. Онда индивидуальный заказлар балдар бу мен алык бем индивидуальный заказтан бутхомгун. Мандык тыгы багарабын ген. Билген Кылгыз Токтолгоров ол кенте кесе дип бит. Кесе дип ал гып бит. Күндүз тәшәле бит онда көрәчләр бит. Теге тетем чагыр Сергей Капсетини исте көрә олорогут бир битен салгыт бие кестәч бит эриер. Алло, болгайут. Дыра болырын. Дыра ба. Әте күнме? А, бұғыр өте мұға әскірәбін. Әте, ибаның көріп, сөрек сүйеп, бұ андайды ба, ата аттанар көп олдағы, құмысы ибан ең. Оны мен сама әп кейбін, оны болын үйтәддәқпін, оны әтәддәқпін. Ибаның көріп, әдер хүлден үші алты он, бес үйін ұлдаддәқы болды. Қачықада сколотыр, Бі кеннеки би 616 Аллаха однокласси сабытын болбут Антонина Тоня Артамонова Артамонова ген күһү комуску йөрөтөн бу Уфаннан Москваннан оло иже улаха комус чүттүрүп бетте 50 бута. Ал Тоня барасы отон айылгатта айдырылах буйдан оло ибаны көрөшкө кенат болох 50 бута ген би Очуда олар аныбыт. Кенек адам ауа дейін болбыта, сағатылын жұтылады, то білігін бекекке бітеген суақ. Оның бұлын ағаяқтылы, ибаны көріш, бір бастың өрен әшетін, тоне артым оны отығынан әтірі болар жеммін, мен бағаған алақпын. Аны тұрам болан әсі, құмышчы деген ен, әсі, үкі әкдөбілдәке аныбын. Құмышчы деген өтірі мешейнік, тұғы құмығы ұрақ жолы. Комушко аңнячу, комутар дачиген, отон жеке кому азыр дачи кини боллагы. Ону болажы комушту бардым же комуштан келдим. Комушту оппу дивенген, кадыр Гуамбаты шаңалалар мен рукаттан кадыр замышани бей дахмын айбан жүгөрүш сөбөлөр курдук ата. Ону тоо чий билеген. Сабы кистүл бөйн алабыт. Алло дарабылырын. Ажо гүйн. Дараба. Бо усалдан танапна сөйү горе горе бишти тамак. Үйнеңеке маннық, чоқылы бұр өте аңдайды қомыс жүттіра бағалады дейін. Қомыс жүттіра бұғатақ, қомыстыра. Оның болағына де бұтуақ дейін әйді арғына бұн. Бегі қолы бұры бе қомыс бұт кеті қомыс музейі қалса дейін көрдіққа бе қомыс бұт бұдан арғына әліне үші өй құрды, қомыс құрды бұл әде. Антон өте атын сендер қолы бұра де қомыс жүттіра. Komuştu, komuştular vallahana. Hadın sonuçların genel olarak bulduğu hayvan kutu getirdi. Ona ki bir toz komuştular cenneti kalan anyatlar diye. Etin ne gün ile hatta komuğunun anyatları. Ola ne birinin kurduk para yüktükten olmuştu bu tatlı. Evet her vallahana ola ne para bulduğu hayvan kutuklarından altı vaytlarından kalan anyatlar diye. Tri evgeni tabun. Vakta. Bir de şöyle gitti. Aha, dere İvan'a görüş. Юрне өчен туганнан алган диетләр. Антонина Адамова мен 6 класс көрәп бетем. Оны кадан университет кеме берәп бетем. Онан миха әти оскола һичен комыс күрәр һичи бита. Онтан дикене тартыстан бә токымыш өп болан тахсы бита. Хак тахсы бита. Кене бәтен таланна хакыйәтә. Онан Мені күттеті Москваға ұпа башкерге айжыз бұта, тақсылақты қыджы бұта. Онан кенені бейі ұмны бап бұт, кенен емаларын өрін әчілера, балылар өрін әчілера, ол
оласып поднималарын туған аллар, арттамонова үйірнәчілер дені күтті білсе бет. Онына жүнгегер қаңыласқа осынан қаритында үстейін баден ұлақан қомысы барды. Еді бейін сәтті ұлаққа үйтсеттіранды үйттағы фестивалдергер баран күтті бүкке барды. Ол кенет оғынан әме ұлақан материалы философ білуяқ бол бүкке барыз Николайс Попов. Улахан статья өрген науқақ өйетіп біте. Онан үті сөпкөтер Ермалай бізі кәміттен кәмігер үті түгеннері, үтіннік түгеннері ұмны баппыт, оның өрі кенлері саны бұт, түмсет істер бұт, таған әрәт кенлігі ханы бұт, өрін әсілер бұтын. Өрін әсілер мен бақ болақтары дейді. Сәп, яғни бұл Игорь Горович нәші өйтінді бейді, дейді? Бұл туыстар маңны кәлін 10 жылдар атын бұғайым болан аста деп еға. Нұруттырыққан дағаны кенілер. Құмыстары бұл үгес бұл бұл бәлерін нұруттырын құмыстары дейді. Әветтер, әме бейі құмыс бұтын үтіктен білі, әме хайдалар дегет бұл батты кенілер анығы құмыстары дейді. Атын Был кәлбіт виртуоз қомысшыт конкурска қомысшыттар отын бәлерін ұмықтарын қомыстарға қайбы қолы бұра Япония айномук, кендер бомбук, мук күреден. Мандық бұғынан мандықтардан қомыс. Оны қомығынан қомыстан қолы бұра виртуоз қомысшыт бол бұда. Китайтын виртуоз қомысшыт бол бұд. Кендер кенде пластинчатай көріңді ақ қомыс. Латунь пластината. Қолыбыры инде бәйтін ұмығын кені латун, нәй кені маңы қастағаны де чақчеті ғымдой ғырмошқа көрдік олық маңы қастағаны ғыдзір, ол оның олық маңы көрі ғыдзін қомыстан. Еті бәлерін қомыстарының қомыстанлар виртуоз болылар ұттын, еті күтталларығыр хем бір кендер бәлерін ұроттырын атырдықтырын ады. Өлген ол бәлерін ұроттырын қомыстулар. Кейі күтінді сақа әріттен. Виртуоз қомышы күті ол бұйығығар мен бәйімеме күтіндім. Онында боланы бірге күтті бұд табарыстар бұдтан ұйттым. Қандық қомыс ұстарын кендергер қомыс туылыр әбдейден. Онында түн үрдің қалбақ кейі Эдуард Герасим Тарабукин. Қомығығар қомыс туылыр әбет қолы бұра 5 кейі. Тоғыстан 5 кейі Герасим Тарабукин қомығығар қомыстадылар. Бір әрі қомысқа өттен бейі қомыстаба бұд. Үс дөт қомысқа қолы бұра қомыстадылар. Үс дөт келі қомысқа. Эдуард Тарабукин қомығығар қомыстадылар. Лугинов Николай қомығығар әбет. Қолы бұра үрін ұс қомығығар қомыстадылар әбет. Үрін ұстен қолы бұра Кладезников Иван Кононовичкені бәйті жонғы тұхайын оңыр әді қомыстары. Ол тұхайын әді анабыл қомыстар дейін. Кенеп-кенеге де бұғайық қонықтағы да үріқтеніне. Ол күрдік өттен қас қомыс жүд барда ұғын білен тұрын қомыс тұрғырды. Мен бір бәйім үз қомысқа қомыстадым, әді виртуозқа күттар бар. Оны Василий Уаров қомығығар қомыстадым. Әді қомыс пын зақастамын 5 сылы бұға күйден мен ұлбыдым. Ол тақыбыды разы ұйтты. Онтын Герасим Тарабукин қомығығар қомыстадым. Онына бұл Александр Рудық қомығығар қомыстабыдым. Бұл қомығы болғаны 6-й кәтес бідім. Ары түрген 5 сылғы кәтесті күрдікті. Бұл маңы болғаны ұйыстапқы болбыда мандар ұс қомыс оңыр бұттара ұстар бұд. Онына қомыстан көрім бұрымын бір ұдары қуаталық хөбілен кебістім. Разы тұтатыны ұғылым тұйығын видеоға, аудиоға бәрті ұстамын Александрға ұйттым. Оны мандық қомығылық бұғарар әйпен дедім. Оны ұттын 6-й кәдіхен барамын бұл қомыс бұл бұдым. Оны қомыс бұл. Яғни тұйары тұйары істе қайын әлі. Tengok
алгыц кетинде да кете курдук болот. Ермалай терминдерге өйтпүтө. Мехеп кейтер хомустар табын хомустарттым. Эбетер ус хомус оксор диен эти жалабай ханага итник төт ханар бис жаптак оттан кепсети тилгер. Осай алтыга батыруга кепсети тилер диен тилин хастаб колу хомустатым диен кадар худур күтүк атан кай түгенигер итинге ме табылдар курдук. Онан билинги кемге эти мен хомустарда бардым. Эгин диркени бизге улахан сергибит. Хомус оксору устар кимнагы диен кине оксубу комугар тардабын диен боллагына үчөгө кепсети болар. Онан те кас битти ке саңгара саматын бата Коранстан жактак. Алдарга. Мен кадыр бүгүн кийдем. Өтөгүнүнө. Ой, бантран таяп. Саналы бу нефимле. Албинас дек кирево диен онун эти жүйөнө диен. Токтоого атып бутту, кыркытта хатты. Кимдер иштилдерге атын дургоннор, атын оталары мен баркурдук, балаганялары жүшкен келер курдук эхилдери. Ону тогатаган ди. Итник балаганятыга мейаны акпыдан арасомуктага кумуштар арасты стак боллактырына. Сака комуга мейаны акпынан сеттин отага жөрүлө ар күнө кумус оңулган септиатты. Эанан профессор. Я бу мен уйбан уйдарын бу тетим радио куру кистебин онда сүрдө ансар кибин кене саңары культуратын эти хаддакта курдук үчүгөдүк саңарар бу бу эди ар курдук тиң диктер шөй сакалы үттүк тана үттүк стилла ханы ханы эгитенлерден мен үрөгүн курук сап отта кене үйтүтө боллагана Komus duğa dedi. Setten o da anıyor. Ben beğen tuz tanım. Komus, komu tuz notağa bayar nadata vaktiyen. En beğen komuğun bollağına nota büyüğün ağıdu, nota ürtün ağıdının ağıdu bulun çöp. Vallahi en ist duğağın arayar dorğun diyen olur. Ortadan komuğu bu biya oputlar bağlar. Сәттілі ғасты нөтені қолбаған ақтабандан оңырылды бұл қомыстар бағылар. Оны қайдақ кей оған еңсөбі, қайдақ тағыны әтті кей тұрарын, ремативін тардыры қайдақта құрдық, ұстық түгені көрсіяқтарай. Оның қас бейі болығаны музыка бұд бұд уақ. Сәйіп де бейі білін кілгіз тоқтылығы бар дұд. Ол кәнті, Тетим чаягар Сергей Хапсетини көрө исте олорогот өйүн сетини тутус күнүгер сахабыт сергер комус күнэ де болууга албакта эхнер болар туралар ди. Мында быйылгы комус күнэ алгыс ансамблга анана. Жере жере туяран тулин. Ото бу болары да туралар да анато бола да туралар деген комус күнүн көрсө номнотон Лука Николаевич Турнина атына стипендия конкурс болан аста Албина Михайловна кенегетин сурахта дебит бус бирден спирденеста харбыт ана бул комустар деген кенеген сурахта дебит онотон хассын народ комуга ден выставка болары туура комус музейгер комус түмелегер олондотто келен көрөк күнө бидилен комусчут жондороттон бээлери кумустарын арасомук кийимдерин коллекцияларын агалаандар урандар бээлери капсилдер хассын келендер үч жаатан чаанай коллекцияолондук чаанай коллекция кулубурат чаанай коллекциятын элбак бии комусбут түмеле тосагаламыда якоб иванович гуревич коллекциятын белектен спирден спирденибиз коллекциятын иннето кулубура фредерик грин 595 комхун белектен этиндик токторунун агалаандага дии ол курдуготтон бияга хассын Антонина Константиновна Никитина, спирден семье коллекцията бар болу, мен да коллекциям бар болар хулу. Бұрайте көрдік өттін интригіне хен қомыстары көрі өкқұтын хөп, ондық кәлі қатын хөп, хүрбет ұғыс чығылаға, ота ұтут чығылаға кәлі бітті, ұтут чығыла бұд өтті хамы өрігі дүр, бұрахан ек дүр көміп болар болар қомыс бұд көне. Ол оның өттін бұйылғы қомыс бұд көне, бұй вәні көрөвіш Алексеев түрікті әбіт алғыс ансамблығар, ананар, алтуан сылығар.
этиннеттон күн бүгүн кумусты жараттын хетте тугунан түймеган эмбарыга Иван Егорович Алексеевтен сагалан Спиден Спиденович Шишигин Александр Пахомов Анатолий Гоголев, Римма Жиркова, Альбина Дегтярева, Николай Жирков. Эти бу блигин ансамбл га кирхеджер хомшиттар бит. Белхтөрүнен киннер үрөп питоголоро, бэйлери да хомстулларын келен саха сударыстындай опера на балет театрыгар 6 частан болар. Отолынине выставка болуга бу алгыс ансамбл рас кемнерге кытты бит картыскалара. Фотовыставка, икки сетеске, онны икки сетес бирер болантып выставканы төрт жастан сагаланар, оны төрт аңартан кехи келен тутак пайдык музыката хоқ кумхы хоқ көрөрө табылыбат темит. Эдер үч жат комушуттар бытынын граммыт, колору музыкальный колледж устуджондары келеннер, уй айтчалары келеннер, Лука Николаевич Турнин стипендиаттары келеннер, эди көрдүк эдер үч жат комушуттар быт келеннер, бир час концерт берилдер түйет аңартын. Ол онно холубыра бұстапканы көрін. Эрде бу алталақ концерт бедегер бәлемненен әйгеға, құмыс әйгедегер кейлі тұруққа хөп болады. Ол онны күнін өте отычығылабыдығыр еңіктер әхіндер болалар. Ол дәкенеттен ұлыстар бұдығыр холубыра ұсалданға, бүлігі, бары улуска бардыгар дегүрдүктер эхиндер болалар холубура народный ансамбл эдиген комус сүрбахыллах кенсере болуктаг дворец детства бу күрдүк отун терэхиндер бир элбектер обсайна эти терэхиндер алгыс алгыс кыттылахтырынара туага терэхине болбатак диякка бийик ансамбл бүтүгөр элбек көлөнө комусуттар жибиттера Это барна потом кто-то хотел у нас огонь, стого у нас и кто-то хотел на ден, это когда на яннор бедран таланнернан, это на ханалернан, кому садить его сюда в лаханку, а ты когда бичоннор, бо алгас как это бичоннор таланнах чем боланнор, биеги кому с осколотен, хака хиргар кому с осколота Аллах сюда, он на сайт датурар. Эти холовар аяркан, осколата диян, атын осколдарысы сала-сала сайдан айлар. Онна беге музей бітерді біте, осыдан бу ансамбл жонын күттігітінан кілдер көмілігіндер. Онна осыдан бу музыка бұт тағымы үрдүйрігер бу ансамблар оллақ диян ебін. Онан бұйылгі тарахын алғысқан аммытеттен мен ұлықынық долгия жабын. Тогда это как раз, когда начинают, когда мы уроняемся, чтобы это корсиях пьют, вол корсам баран комус эти импетерам курдук салгыхайдер солларин торум нюхпут, онан комус куне олахтом уда бәтемия сүрдә олхан солталак, вол ангардас корсии алтыги эрбол бакагас сылахтын, бу тамтан эйги хиллаг там төрдүк болвагайдын. Аспетсалар дағыттан бігі тоға айттан кәлі біттен. Бұл простар күрік бігін долгудалар. Оның сайдығыны түстер боллақ бұтынары бігі нұ қомышеттерден аттын айтық бұтын сәп. Сәп жүрдің бұл қомыс бігі насаланы үстірмейін мұды. Қалынық әсі азын үстірмейіні кітті олық тәңге жүрілігін оңырғы. Саха гена, да? Саха Крым патын кетті. Ти Габышап, Руслан Габышап Крым патын кетті. Сюдда өз қомыс, әлбек қомыс жүт, қомыс жүт, бірге аңыңатыр жүрілігер. Ити ансамбл күл қомыс оркестерге көйтер жонларға әдіне томысқа қомыс тардарды. Ол қомыс тарды де мия сүнінен күлғаққа чугас. Онан атын-атын тэстаа хомус қай бары инструменекетті жүрілігер. Жүрілігер сөп. Тоқылы бір антын нақ музыканы жа бағылабы кеге, кені тәрияр кегін, онан ұйбан, онан етіндік суалларға бияқат бұ хомус түн нақ музыкатын, жүн нағын. Жон өндері, Бу бийтер ахнер бийтер кэлэллэр. Аннук. Хому радионнан болбаққа
телевизордан бол бакка биятын тыңдаган истеарлар же бу тутонолор аны деп. Аха. Ондо нокетте ары. Эл бак көрөшөлөр бүт комустарын аласылар кылайы. Комустарын агалар көргөн. Ондо бары көргөн тартып болар. Отом бу комуху тардыгыны үчакка таргатыга мандык ханалар баалар кулура тон оскулалар баалар дети кетти. Оттон кулура кандыга бит нехилеккеди бихилеккеди оннук комуху ушеди баалаатак жоннор үчаты уян оглорунду болдун оскулу оглорун үйрөтөлдөргө комуху тардыгы үйрөтөлдөргө дугама посубе кудук ту хайдак ту бар аудио посубе да булун хебете мотор хуругунан бишигинен бар ту оннук барду эбете оннук оннугун рук хеп уян кадем берер посубе бияга жеңигер сүттө албак би ансамбл жана бар посубе лактар тусуз ба билген сыл бу сорок бу болар ал посубелери түмөн өрөтөн би сүрүнак хака комун тардыктатын пособия олок олок табы планыгар бар ушемник болган би коллектив үлөтө баган күннөгү үлөдүн таанын ти каталак оңорон таар бүттер болгун аякта гата учта педагогтар бүтүн мүнян ырып бул экис тома буланылар атынымы тар комустарын каталагын окуртук би комустар дейтин сүннө сүннүн буланмыт сақалы сенген бұланмыт. Олық сұтанмыт, үтшап бұтын, онны ұяқты ақпыт. Олығыр олық ұйтты ақпытына бұ қомыс музыкаты көметінен үтшат түрәбі тілігіріме тардыстын сөп. Тоғады тақы қомыс тұлла тұқарыстаматийна ден үйернер мотивтар балыр. Ол мотивтар сақалы үйрі мотивтар ерілі ғырылар. Ол үйернер ол мотивтар білдіғана атынар, сататығына атынар. Диан, это был барболдер булади. Себиха, истечу кетенере. Алло. Алло, здорово, Лорон. Здорово. Чего? Татастан, дегой денеревин. Иде утай ден, а мы чуть кис парта ди. Подлужная орга. А, о кис, блин, директорна ду, ханна сиди ду, ханна кафиди дери ду. Себ, кем бега Красноярска гатиен, лохан оркестр кетта, оньото. Дорхан, киебетиен. Улхан темалах фестивалга кеттерди. Оны асы чыгылам анда сага сергек келген концерт абытыды. Бага якын уктагыт. Онан сүрдө аталанак, бата туспа боллак истек. Аннык. Ол аналырактак. Ол кене же музыка, осы музыка чугатар. Жылурдак. Оны да анан бата сага фолклорун те үрөппит билбит сатыр болан, этиктире сөбүлүрө бар болан. Бу комуска бата алар дагатта сайдынар хайтан яр яхасы битүлүп кирер ало истебит амин бурдук кеми сулахла эду эдуар алексей эткен русский музыка бет барты мохон полки комуска пособие уран турат да ол пособие не сайдынар атты бетер да атты сморо отту Эдуард болгону уусай төргөтүн оңорбуту. Бу комус музыка дегер. Кине Америка алардын сагана биргелемет улахан үлөнү хүрбүт төрт боламыт. Ал онно комус дөргөнүн келектери деген. Ток бар, мисалы спектрана характеристика деген. Ал келектери ханнык дорконго жерлактарын ханнык дорган ханнык келектерден ул биле барын аптым көрдүк өңүн жүйүнүн көрдөрөн тактары диян кине сүрдөк сүйүнө үлөлөк унун баран эти пособиен утугар берестеп Николай Савельевич кастаганы пособиен урбута комуу нуатага чугатан диян испанай калеске үйертер оголоргор туханарканан онан кене пособияларынан туханар студенттер эме баалар онан эдиннек немалар сурулубут үйлөлөрө сүрдак бала челбактер сүрдак бобатак бала челбактер ол кас бийди кии бээтин
санаатыттан бәтін талаанын жүйүдүттен ескабет туған бопутын хүргер. Олын бартын үрдіға ханада, олырдан барын әптім күдік көнігінен мұлуа ханады. Сәп жәрі оқырдық өйін, сәтене отудыңыз күнігер, сақабы сергер қомыз күді. Бұлары тұрар, Сөйті күл күдді сағау сөйін алақты ақтырын, ғыл жұттырын, жабы тәрәңдерге сөйті күлін ғырғы қайын, жауына төбіктен әрі біт. Сәтіне отыт күнігер барғытын опера білет театрығыр барғытын алтта жастан алғыз артықтақ алғыстақ артығынан ден кенсерге ұңыра біт. Олы нені төт жастан выставкаға түйе таңартын әдірі жатқан сөрігер. Ямақтаны манан беге бері өттіміктенер, беге студия бұтығар Иван Гүрвеш Алексеев, Комус Уйбан, онына Туярана Толиуна Жырку, Кәлен Гүлдетті атылар. Сөті күл мақтал, эфирге көсе қадере. Мәдері, мен мақтал.